Халӑхсен пӗрлӗхне ҫирӗплетсе Туслӑх аллейи тата курав. Шупашкарта пурӑнакан Басаам Аль-Балауи академик Пенза тӑрӑхӗнчи чӑвашсемпе пысӑк патриотла ӗҫ пуҫарса ячӗ. Аякри чӑвашсем сумлӑ хӑнасене Ҫӑрттанлӑ ялӗнче юрӑ-ташӑпа чӑваш йӑлипе кӗтсе илчӗҫ. Унти пӗлӳ ҫуртӗнче тата искусство шкулӗнче Палестина Раҫҫейпе ытти ҫӗршыв ӳнерҫисен куҫӗпе ятлӑ 31-мӗш курав уҫӑлчӗ. Экспозицире ҫитмӗле яхӑн ӗҫ. Вӗсемпе юпа уйӑхӗн пилӗкмӗшчен паллашма пулать. Ҫӗршывра халӑхсен культурин еткерлӗхне упрассипе ҫыхӑннӑ ҫулталӑк пынӑ май хӑнасем туслӑх кӗперне ҫирӗплетсе ку тӑрӑхри ытти ӗҫ-пуҫа та хутшӑнчӗҫ. Пикмӑрсальти вӑтам шкул картишӗнче Басам Аль-Балауи шкул ачисемпе тата ку тӑрӑхри чӑвашсен наципе наципе культура автономийӗн ертӳҫипе Денис Щербаковпа пӗрле 12 каштан йывӑҫӗ лартрӗ. Шкула парнесем парса хӑварчӗ.